Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Our topic is lesson 9, someone who works hard to earn. Reading and translation. I was just getting ready to leave my office and I remembered that my wife had asked me to bring 1 dozen bananas. میں اپنے دفتر سے نکلنے والا ہی تھا کہ مجھے یاد آیا کہ میری بیوی نے مجھے 1 درجن کیلے لانے کے لیے کہا تھا. When I stepped out, I saw an ill-looking old lady across the road. جب میں نے باہر قدم نکالا تو میں نے سڑک کے پار ایک بیمار سی بوڑھی عورت دیکھی. She was selling fresh bananas on the street. وہ گلی میں تازہ کیلے بیچ رہی تھی. I usually bought bananas from a big grocery shop. I usually bought bananas from a big grocery shop few blocks away from my office, but since I was in hurry to reach home today, I thought about buying them from across the road only. میں عموماً اپنے آفس سے کچھ بلاک پیچھے ایک سٹور سے کیلے خریدتا ہوں، لیکن چونکہ مجھے آج گھر جلدی پہنچنا تھا، اس لیے میں نے سڑک کے کنارے سے کیلے خریدنے کا سوچا. میں عموماً اپنے آفس سے کچھ بلاک پیچھے ایک سٹور سے کیلے خریدتا ہوں، لیکن چونکہ مجھے آج گھر پہنچنے کی جلدی تھی، اس لیے میں نے سڑک کے کنارے سے کیلے خریدنے کا سوچا. I went to the old lady and asked her the price. میں بوڑھی عورت کے پاس گیا اور قیمت پوچھی. She quoted, "Raise 37 per dozen." اس نے 37 روپے درجن بتائے. But the store where I usually buy from gives them for raise 30 per dozen. Can't give me for the same price. میں نے کہا میں عموماً جس سٹور سے خریدتا ہوں عموماً جس سٹور سے خریدتا ہوں وہ مجھے 30 روپے درجن دیتا ہے. کیا تم اس قیمت پر نہیں دے سکتی؟ The old lady said, "No sir, I cannot afford to match that price. I can sell them to you at raise 36 per dozen. That's best I can afford to give you for." بوڑھی عورت نے کہا نہیں جناب، میں اس قیمت پر نہیں بیچ سکتی، آپ کو 36 روپے درجن دے دوں گی. That's best I can afford to give you for. اس قیمت پر میں آپ کو دے سکتی ہوں. I told her, never mind. میں نے اس سے کہا کوئی بات نہیں. I left in my car towards the usual grocery shop. میں اپنی کار میں روزمرہ کے اسٹور کی طرف روانہ ہو گیا. I went inside and picked up a good bunch of bananas. میں اندر گیا اور ایک اچھا سا کیلوں کا گچھا اٹھا لایا. I went the cashier to pay for the bananas, but I was surprised when the cashier told me that price of bananas per dozen is raise 50. میں کیشیئر کے پاس کیلوں کی ادائیگی کے لیے گیا، لیکن میں حیران رہ گیا جب کیشیئر نے مجھے بتایا کہ 1 درجن کیلوں کی قیمت 50 روپے ہے. I told the cashier, I have been buying fruits and vegetables from here since many years and this is a steep price increase. Can't you offer me a better deal for being a loyal customer? میں نے کیشیئر سے کہا میں بڑے عرصے سے یہاں سے پھل اور سبزیاں خرید رہا ہوں اور یہ قیمت اتنی زیادہ ہے. اتنا پرانا گاہک ہونے کی وجہ سے آپ مجھے کم قیمت پر کیلے نہیں دے سکتے. The cashier turned a deaf ear to what I said and replied, "Sorry sir, our prices are fixed and we do not bargain." کیشیئر نے میری بات انسنی کر دی، یعنی کہ کیشیئر نے میری بات انسنی کر دی اور جواب دیا، معاف کیجیے جناب، ہماری قیمتیں مقرر ہیں اور ہم کم یا زیادہ نہیں کرتے. I felt bargain مطلب سودا. I felt little bad with that flat attitude. میں نے اس کے اس بے رخی کے رویے سے تھوڑا سا برا محسوس کیا. flat attitude بے رخی کا رویہ. I thought for a second and put those bananas back. میں نے کچھ لمحے سوچا اور وہ کیلے واپس رکھ دیے. I went to the old lady. She recognized me instantly and told me, "Sir, I can't match that price. I won't be able to earn any profit." میں بوڑھی عورت کے پاس گیا، وہ مجھے فوراً ہی پہچان گئی اور کہا جناب میں اس قیمت پر کیلے نہیں دے سکتی کیونکہ مجھے اس میں کوئی منافع نہیں ہوگا. I told her, "Don't worry about the price. I will pay you raise 50 per dozen. Now give me 2 dozen." میں نے اسے بتایا قیمت کے لیے پریشان نہ ہو، میں آپ کو 1 درجن کیلے کے 50 روپے دوں گا، اب مجھے 2 درجن کیلے دو. The old lady got very happy. She packed 2 dozen of banana and said,
I can't take raise 50 but I will take raise 36 per dozen. I appreciate your kindness. बूढ़ी औरत खुश हो गई. उसने 2 दर्जन केले पैक किए और कहा, मैं 50 रुपये नहीं ले सकती, लेकिन मैं 36 रुपये दर्जन के लूँगी. मैं आपकी मेहरबानी पर शुक्रगुजार हूँ. She also told me my husband used to own a small fruit shop but he got very sick. इसने मुझे बताया मेरे शोहर की एक छोटी सी फलों की दुकान थी, लेकिन वो बीमार हो गया. We have no child or any relatives who could support us. हमारे बच्चे नहीं थे और ना कोई रिश्तेदार था जो हमें सहारा दे था. We had to sell his shop to cover his medical bills but he could not survive. हमें उसके मेडिकल बिलों के लिए दुकान बेचनी पड़ी, लेकिन वो ज़िंदा ना रहा. Tears were flowing from her eyes. उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे. She said, but now to support myself I am trying to sell what I can afford to buy and sell so I can survive for what's left of my life. उसने कहा, लेकिन अब अपने गुजारे के लिए मैं वो बेच रही हूँ जिसकी मैं ख़रीदो फ़रोख्त कर सकती हूँ. इस तरह मैं अपनी ज़िंदगी के बचे कुचे दिन गुजार रही हूँ. I told her, don't worry, you are doing well and from tomorrow on I will only buy bananas from you. मैंने उससे कहा, परेशान ना हो, तुम अच्छा कर रही हो और आज के बाद मैं केले तुमसे ही ख़रीदूँगा. I pulled out my wallet and gave her raised 500 extra and said, take this and bring more different fruits to sell tomorrow. Consider this an advance payment for fruits I will buying from you. मैंने अपना बटुआ निकाला और उसे 500 रुपये ज़्यादा दिए. ये रख लो और कल मुख्तलिफ़ तरह के फल बेचने के लिए लाना. यह उन फलों की एडवांस अदायगी है जो मैं आपसे आइंदा ख़रीदूँगा. You can earn more if you have more choices of fruits to sell. The old lady thanked me. अगर तुम्हारे पास ज़्यादा किस्मों के फल होंगे तो तुम ज़्यादा मुनाफा कमा सकती हो. The old lady thanked me. बूढ़ी औरत ने मेरा शुक्रिया अदा किया. Later I recommended many of my colleagues to buy fruits from the lady, which they did, and with the support from me and many other buyers she made a better living. बाद में मैंने अपने बहुत से दोस्तों को इस बूढ़ी औरत से फल ख़रीदने का कहा जो कि उन्होंने ख़रीदे. इस तरह मेरे और दूसरे बहुत से ख़रीदारों की वजह से वो एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने लगी. Often we choose to go in big malls or big grocery shops for shopping. We always pay the fixed price without bargaining. अक्सर हम बड़े स्टोर्स और मॉल्स पर शॉपिंग करना पसंद करते हैं. हम हमेशा रियायत के बग़ैर मुकर्ररा कीमत अदा करते हैं. That is fine as we all have choices and people who run their business have their liabilities too. ये ठीक है क्योंकि हम सब की अपनी पसंद होती है. लोग अपने कारोबार चलाते हैं, उनकी भी कुछ ज़िम्मेदारियाँ होती हैं. However, we need to spare a moment and think that why we have no courage or reason to bargain while shopping at big shops, and why we try to bargain heavily with small street vendors. फिर भी हमें कुछ फारिग लम्हे निकालने चाहिए कि ये सोचें कि हम में ये हिम्मत क्यों नहीं है कि रियायत मांगे जब हम बड़ी दुकानों से ख़रीदारी कर रहे होते हैं, और हम क्यों छोटी गलियों के रेडी वालों से बहुत सी रियायत मांगते हैं. Think wisely, always be helpful and supportive. Helpful मददगार, supportive सहारा बनना. To someone who works hard to earn and has a need for it. अक्लमंदी से सोचें, हमेशा उन लोगों की मदद करें और उनका सहारा बने जो कुछ कमाने के लिए वो सख्त मेहनत करते हैं और इसकी उनको ज़रूरत होती है. Think what I had thought for a second and why I decided to buy from the old lady. एक लम्हे के लिए सोचें जैसे मैंने सोचा कि मैंने क्यों इस बूढ़ी औरत से ख़रीदारी का फ़ैसला किया. This is words meaning. डज़न दर्जन, ग्रोसरी करियाना, अफोर्ड इस्तिताअत, डेफ ईयर बहरे कान, एटीट्यूड रवैया, बारगेन सौदा,
نرخ کم یا زیادہ کرنا. انسٹنٹلی جلدی سے. اپریشیٹ تعریف کرنا. لائبلٹی ذمہ داری. وینڈر فروخت کنندہ. اسٹیپ ڈھلان. اسپیئر اضافی. کریج ہمت. کوٹڈ نرخ بتانا. ڈزن a group of 12 of the same thing. Grocery connected with food and other goods sold by a grocer or at a supermarket. Afford to have enough money or time to be able to buy or do something. Deaf ear to ignore or refuse to listen to somebody something. Attitude the way that you think and feel about somebody something. The way that you behave towards somebody something that shows how you think and feel. Bargain to argue in an aggressive way and force somebody to agree on the best possible price or arrangement. To argue in an aggressive way and force somebody to agree on the best possible price or arrangement. Instantly, immediately or without delay. Appreciate to recognize the good qualities of somebody or something. Liability the state of being legally responsible for something. Vendor a person who sells things, for example food or newspaper, usually outside on the street. Steep rising or falling quickly, not gradually. Spare that is not being used or is not needed at the present time, kept in case you need to replace the one you usually use. Extra courage the ability to do something dangerous or to face pain or opposition without showing fear. Recommend. Quoted to tell a customer how much money you will charge them for a job, service or product. Students activity: read the lesson with correct pronunciation and learn vocabulary. Stay safe at home. God bless you.